merpati balap berasa Wenggaling ya. Kita kaji bersama-sama. Merpati balap ini sangat bagus sekali ya, terutama antara penjawatnya ini, penjawatnya panjang ya. Lihat saja seperti ini, tempat bersai ini yang bagus sekali postur tubuhnya. Merpati Wenggaling ini lihat saja sepertinya ini. Nah aja ya, bagus kan. Penjawatnya seperti ini, panjang sekali penjawatnya. Nah dari sini biasanya ciri-ciri merpati seperti ini, merpati sprint, cepat larinya ya. Nah saja kalau mencari seperti ini, ada penjawat yang agak banyak sekali. Ini merpati sprint menentukan kalian dalam mengundi merpati balap. Edisi kali ini, salam merpati balap Indonesia.